Бүгін олырын әрін оңнюр жонор тұтығыр волейболға сақат серін чемпионаты бұлы. Бастырына ағыз жақтыр оны 9 әржон командаты көн күрістілер сейілі Юрий Осипов. Полуфиналға әржонға, амма мәңханалас сұнтар ұлыстарын оңна жекускай көрат командалар тағысылыр. Олартон түмікка амма оңна сұнтар көрістілер. Аммалар оңню сағалынығытан бәлемін ақтарын көрдірділер. Онан да 2 сет тухары ұтарсачтың чугаға паққа бастығытын саха серен чемпионын атын сүктілер. Финалға тәйін бәлемнені хата өппөт. Білер әдебет бұл сұнтардары кітті кейсер бүдін. Сұнтардары кітті ұрыт қанында күстілік бет. Нәрі үйіз местені бұл жағыр болан. Сұнтардан на финалға первый 2 мест атақсалар әті. Ол ең бұл бастыға аңи өтір болды бейіға. Жақтарларға полуфиналға амма сұнтар нам ұлыстыра оны жекускай көрат командалары көрсі өте. Финалға нам оны сұнтар командалары тақсан амма оны жекускай үйіз месіні бөлжесілер. Оны үтімігінен кейлақ құлығын намнар үлчі барылыр. Құрақты хеге сүн білімнен қалды өт. Ады білімнен мүппет. Қамағатты тұғызалығыр. Оның мен бұл құрғыттар бір мақтаны өмете. Келінен әшірігі айнатылыр. Дұрубеларғыр қатшақтағы жон олырын әрін оңнюр волейбол күреға боларын күрдік үрдік тағым нақтық аста. Бары қамандалар білімлерін оңнюға көқтөрін көрдөрділер. Чемпионат түмігінен үйіз месіні әржонға мүңі қалас қаманаты сөйді. Жақтыларға жүк ұскайдар. Сұнтар 2 қаманда текен үрін көміс медаль қағайттыра болулар. Юрий Осипов, Евгений Логинов, Саха телевидение, жүк ұскай.